Ond ras gwahanol. Un sy'n dangos effaith Stroop. Reit, mae lliwiau wedi cael ei ysgrifennu ar y sgwario yma, ond mae lliw yn wahanol i'r gair. Felly, mae D wedi cael ei ysgrifennu yn goch, a mae coch wedi cael ei ysgrifennu yn las. Mae hwn yn brif ymhen i Rhys. Yn gwmws, a dyna yw y dasg. Gweud y lliw, dim y gair. Ti eisiau tro? Ie, oce. Lliw, ddim y gair. Coch, glas, porfa, mae'n anodd, Rhys. Achos bod y gair a'r lliw yn wahanol, mae fe'n drysu dy ymenydd di. A gweud y gwir, mae dy ymenydd di yn gallu darllen y gair yn gynt na mae fe'n gallu gweld y lliw. Felly os dwi ti ddim yn gallu darllen y gair ac yn neud y ras, bydde ti'n gallu neud yn gynt? Cwestiwn da, Allet. Beth am ni weld? Reit, mae ganddo ni Nif a Eve sy'n siarad Cymraeg, a wedyn mae ganddo ni Morgan a Joni sy'n ddim yn siarad Cymraeg. Felly, theori ni yw bydd y ffaith eich bod chi'n deall y geiriau Cymraeg yn eich arafu, a dyla'r rhai sydd ddim yn deall Cymraeg fod yn gyflymach am bod y gair yn golygu dim iddyn nhw. Ond gawn ni weld. Felly, yn gyntaf, mae Eve a Morgan. So, Eve, ti'n barod? Ydw. Morgan, you ready? Yeah. 3, 2, 1, ewch! Red. Yes. Black. Yes. Purple. Yes. Black. Yes. Green. Yes. Purple. Yes. Red. Yes. Black. Yes. Blue. Yes. Glass. Da iawn. Da iawn. Right, nesa, Nif a Joni. Nif, barod? Joni, you ready? Yeah. 3, 2, 1, ewch! Cool. Red. Yes. Blue. Yes. Yeah. Purple. Yes. Yeah. D. Yeah, Yes. good. Green. Yes. Purple. Yes. Cool. Yes. D. Yes. Glass. Oh. Gyfartal yn credu. Felly ar ôl i Morgan sydd ddim yn deall y geiriau Cymraeg giro Eve, roedd hi'n edrych fel sy'n theori ni yn dal dŵr. Ond wedyn roedd Nif a Joni yn gyfartal. Felly bydd angen lot mwy o rasio cyn gallu profi'r theori. Gwybod pwy fydde'n anobeithiol ar y ras Stroop? Ianto.